ndivumela egameni lami umthetheleni umoya oyingcwele. Amen. Uthi andinishiyini ninodwa, andinishiyini izinkedama. Amen bathandekayo. Ibandla lishwanga lodwa, ibandla lishwe nomoya oyingcwele. Bonani ukubaluleka komoya oyingcwele phakathi kwabantu okanye ebandleni. Uthi uzanifundisa izinto ezinkulu, anikhumbuze nezinye izinto mna endizithethileyo kuyo. Uyawubona amandla okubaluleka kobumzalwane abe namandla kamoya. Then ke ngoku uThixo xa ethetha nami ngendaba yokuzaliswa komzalwane ngamandla kamoya, kube umoya oyingcwele ethetha ngezinto ezingenza into yoba uthi umkhonza uThixo kodwa ingabikho le fulfillment yale promise. Amen bathandekayo. Umoya oyingcwele ungcwele, akahlali endaweni yomdaka. Amen. Uyabona namhlanje ibandla uSathane ufake koneni. Uyayazi uSathane into enamandla emzalwaneni. Amen. Uyasazi uba thina sisi-pitbull zikaThixo xa sizele ngamandla kamoya. Amen. Noba bazalwane ungashumayela uyazi iBhayibhile ube yi-walking Bible, but kuba ungazaliswanga ngamandla kamoya ayimenzi into lonto uSathane. Namadimoni ayayazi iBhayibhile. Amen. Umzalwane uba yingozi embusweni kaSathane, okanye uSathane uzibhodanisha ngomzalwane amazinto obana uzalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele. Amen bathandekayo. Ngoba uyayazi uSathane uba xa umzalwane ezele ngamandla akukho nto angayenza uSathane kulo mzalwane. Amen. Yabona le mpitshana ka-Apostle David ye-fruits ye-apples. Xa uzele ngamandla kamoya bazalwane kuwa ii-fruits apha kuwe ezingakwazi udliwa lutshaba yilayoni. Amen. Then uthe uPastor David that zona uye wathatha kwizinto zami. Uthi abazalwane uyawufihle le nto kufuneka uyithethile, but le funeka ungayithethanga uyithethe. Amen. uSathane ubambe ibandla likaThixo ukuze lingakwazi lifumane le promise uYesu athetha ngayo. Abantu umuntu nomuntu ugushe into yakhe. Amen. Uyabona thina njengoba singamaXhosa okanye abantu abamnyama sisuke emakhaya sisikwa kusiqatshulwa sisiwe emagqirheni. Amen. Ezazinto ziyakwazi ukuvukela umbuso kaThixo sowukholwa. Amen bathandekayo. Jongani uthi uThixo indlela ibandla elisengxakini ngayo tata ezi zinto bekumele basezihlambulula ubize a man of God zikhona ezinye izinto ongena ukuzithandazela ngokwakho ngumzalwane onidi ube kwisandla ukuzihlukaniswe nayo. Amen. Uthi uThixo kwaba mama besandaza sonke lisengxakini ibandla kaThixo and ibandla nje ibandla lonke and abazalwane ingxaki yoba basengxakini bagushile nomnye ugusha izinto zakhe sizokhonza uThixo nomnye ufihlile. Amen. uThixo njengoba sivuke naye uThixo ufuna ukukhulula ibandla. Amen. Bazalwane mamelana kunezinto ezenziwa ngumzalwane ezenzeka kuwe ezithintela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele is very sensitive. Amen. Kufuneka siphile ngcwele. Amen. Athi ke ngokomnye umuntu ndiphila ngcwele nje andina-boyfriend, umama ongakangam andirhexezi. Amen. Kunenye secret tata into uSathane ibambe ngayibandla. Sithe sithandaza lelinye ke ngoku elilapha omama abefundisekazi besine-team phayana. I was touched ngomnye umfundisi ngithi hey basekhona abantu abanje because le nto indlela elinuntu ngayo endlini kaThixo ifuna uku-exposwa. Lithi izwi lenkosi masimchase uSathane osibaleka. Uthi lo mfundisi ufika kweli bandla, this man of God xaba uhlutshwa yinto ye-masturbation. Amen. Bazalwane asiyenzi loo nto xa sikholwa. Amen. Asiyenzi and you don't need to hide it. Amen. Umoya kaSathane soze wagqobhoza wafikelela ekubeni ufumane wambathiswa amandla kamoya oyingcwele and uyayazi uSathane. Amen. Noma ungangabi nayo esiyibona indoda ngamehlo okanye umfazi and yeyona iwesi kunendoda ebonakalayo okanye umfazi because anytime
ukulikhoboka kaSathana. Amen. Jongani bazalwane, asiyonto yenza like ukuzikhondemne ungafuni ukuthi uembarrass ukuze awuhlazi wena uhlazi uSathana. Amen. Uthi uThixo xa ethetha ngelizwi loba uyesu uthi nishana umoya ngcwele soze bazalwane ibandla lembathiswa amandla kamoya ngcwele. Kusekho abantu abavumele ukufihla amanyeke kanjalo. Kusekho abantu bathandekayo wenza imasturbation uzanelisa umzalwane uwedwa. Izulu likujongile and uSathana ngela xesha usenza lanto is clapping hands. uSathana uyayazi uba ikhona lento kaThixo ungasoze wayifumana, soze agobhoze umoya oyingcwele. Amen. Ukuphupha ndilala ndisenza sex, you don't need to hide ezo zinto bazi umoya kaSathana. Andiyibukeli Mosi TV, then ndibukele enye intombazana labantwana abancinci bathwasayo. Ndathatheka kakhulu ndathi Thixo ayiwish ibandla lingatyhilakali ngoba iBhayibhile izwi lithi sesehluku funeka seyisede kube segazini, funeka ndeyise ndilela ubuthongo. Amen. Uyabona eli demon libamba abantu abatshatileyo, libamba abantu abasingile, abantu umntu and uzuyibona uba really it's ungodly xa uvuka ekuseni uvuka uzumnyanya because umdaka phambi koThixo. Amen. Kufuneka simbathiswe lamandla so that sidluliswe sithi silela ubuthongo angakwazi amadimoni ukuyichukumisa imizimba yethu. Amen. Uthi la ntombazana uthi kukhona idimoni abalikhuphayo endilikhuphayo uba lithunywe kuwe ungumfazi. Uthi la ukwenza loo nto ithile bese kuseni uyayiviwa ibuhlungu kanjani bazalwane. Uthi utata ugumbi utata uzikhanda uthi amadimoni awana mizimba. Xa efuna uSathana ukufezekisa iminqweno yakhe obuSathana uze emntwini. Amen. Then ke ngoku it's high time into ibandla likaThixo uphakame uthi akazuyizakusekisa ngami iminqweno yakhe. Amen. Uyazi dada was shocked kweza prayers besizenza singoma not unless sivula ezinye izono zifuna uhlanjululwa abathandekayo. Amen. Uxakene nawe. Amen. Kufuneka sidlulisiwe kumoya wenkanuko, sidluliswe nguThixo kumoya wobufebe. Uyayazi ephaya emsebenzini dada indlela eSathanic ngayo into ye-masturbation nento yokuphuphulele because into eyenzeka ku-real life ezazinto eziya. That is why today sine-rapist. Abazalwane bayarape, abadlwengula, abazenzi. Amen. Kube lisikizi ukufika xa kubizwa icase kuthiwe umfundisi necase kamfundisi bayinkulu. Iproblem bazalwane ibandla lifihle ezizono and aliyazi ibandla ubungozi bezazono. Awusoze wazaliswa ngamandla kamoya ingcwele uselikhobo ukuthi noba usemsebenzini afika umoya kaSathana athi zihlule ebantwini hawu yokufezekisa uye siyavuya isiwopho ngela xesha. Amen. Ibandla kufuneka lidluliswe kwezizono zibonakalayo nakwizono ezifihlakeleyo. Amen bathandekayo. Xa sidluliswa kwidimoni lokurhexeza, idimoni elibi kobuSathana, idimoni elingafunwa nguThixo, izwi lenkosi lithi ezinye izono zonke zingaphandle komzimba kodwa isono somrhexezo sisono esisemzimbeni. Amen. Utata kasemudla ngothi xa sithandaza yazi ndisindlela endilonyana ngayo idimoni lomrhexezo ngenye imini ndiyothuka ndiyathandaza uyahleka uthi indlela othandaza ngazo ndiyanathi ndiyakunyevulela Sathana bazalwana simnyevulela uSathana. iBhayibhile lithi masimchase, funeka simchase ngako konke. Amen. Uyabona namhlanje tata kukhona idivorce endlini kaThixo. La moya we-masturbation Sunday school kanandayi abadala aba futhi nabo basengxakini. Ujonga la moya ophuphulele nomuntu uyindlela opheleta ngayo. Uthi tata omnye umfazi uzibona uba iSatanic really into efuna ukhathwa off ibandla likaThixo likhulu. Uthi after eleli nomyeni wakhe 10 minutes uzawuphupha nela demon. Amen. Bazalwane kule pasika uthe utata sizohamba izawuphela asizufana. uThixo ku-2025 uthi zonke izinto ezifihlakele zizo-exposwa. Amen. Akhona amandla kamoya ingcwele. Amen. Uhlile uThixo ukuza lihlangula ibandla but it's up to you uba uzireceive njani izinto zikaThixo. Amen. It is up
God to you. Uyabona abantu really if singasuka kwikona yokuyifihla into ekuxakileyo. Amen bathandekayo. Uyabona I thank God uba endivulele ithuba. Ndiyamthandaza kuThixo ndathi God ndivulele iminyango demon indlela eliyibophe ngayo indlu kaThixo. That is why namhlanje umzalwane xa kwenguye uyavutha namhlanje. Ngomso uyaqima. Nentsikelelo zakho bathandekayo soze wafikelela kwizithembiso zikaThixo not unless ube delivered kulo moya kaSathane. Amen. Lithi sisiqu sikaSathane esi and not unless ibandla lime limnyevulela uSathane siyithethe singayifihli. Amen. Awuzenzi okunjani mamibeli khoboka lesono anytime uSathane ebefuna ukwenza inhlondi ezimbi zobuSathane ayazi ukuza kuwe. Amen. Then xa seke ngoku sidluliswe nguThixo siye sakhululwa kulo moya uthi uYesu uThixo njengoba ndihamba ubawo uza kunithumelela umthetheleli egameni lami. Uthi yena unifundisa izinto ezinkulu. Amen. Bazalwane xa isefikile umoya ingcwele ifumene indawo ukuthi kungekho kusekho sono ngoba izwi lithi isono siyayithintela insebenzo kaThixo. Amen. Thanke ngoku kuba na friendship between us nomoya oyingcwele. Ube ngumzalwane uviswe kamnandi uThixo athethe nawe usendlini uThixo. Amen. Kube mnandi uThixo athile izinto mayingabi into engu on and off. Sidinga into imesi kaThixo isikhulule for good bathandekayo. Kulixesha uThixo incebo uyifisile izulu livulekile. But the problem is that isono siyayithintela insebenzo kaThixo more especially isono. uSathane kamandi into yoba uhamba uphimisa pha endleleni okanye awuphinyiswa kodwa uyayazi uba wena 24/7 xa ekufuna uSathane uyakufumana. Amen bathandekayo. Kuthina kasifuni simlilele uThixo. Imfihlelo ndake ndabona umbono kwathwa embonweni ukuhlambulula kungaphezulu koba ndizibe ndithi ngizawuzila ukudla ndithandaze. Indlela esinenhlonti ngayo esisono side umuntu esaziwe negama elingaka. Uyabona tata xa singabe efundisa izilida zamabandla ube siye sakhululwa nathi kulo moya sibe ngcwele kuThixo singasaphuphisileli nabafazi singaphuphisileli namadoda. Jonga ibandla asisoze nathi sibanjwe ngulo moya umbi athi umuntu nothuku bayibo uthatha ubani belithi ibandla ngapha kuthiwa uyakrexeza. Ayisoze imikrexeza ifumaneke phakathi kwethu bazalwane. Amen. Uyazi inyanisweni indlela endisonyanya ngayo esisono ndiye